Dokmoka PWD Road Division keparlopon Dongmukak ahithi pen Howraghat ahithi an kachelengpon atovarpi, Dongmukak ahithi angbong chitim chita along kilometer 1 adak tovarpi keheno thektik ajok kedam kevang arat atum kasiksak thedung aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council lapen PWD Department atum ketheklongle chekrongdet. Non kacharibom BJP asorkar ningkan 9 an plengtanglo. Lasonsi Sabka Saath Sabka Vikas pu alamthe lake nelitum le kapahanchapon alamthe kali. Labangso alamthe lake Indian Prime Minister Narendra Modi kaningjeponver alamthelo. Lasonsi Team Karbi Anglong kejapon abangphu Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kaningjeponver development alamthe ko-ansi Karbi Anglong arlo ardi kedo ma lake aporsi pachiniponbomlo. Labangso atovarpi langpon-iktha. Labangso atovarpi lake rong atok atovar kali. Labangso atovarpi lake Dongmukak Municipal Board angkang kedo atovarpilo. Bangso atovarpi non barla apor ahut keheno lapu kali. Labangso atovarpi lake ningkan 2 sose aphrang pen keheno atovarpi non ko-anta semarponpedet ajok halapu lo charli ariso ejang lapen hithi borva kedam kevang anparta keso ke-un-e ahut ason kachepon kedam kevang arat atum kasiksak thevek aphi ta labangso atovarpi kasemarponji aphan thangnat avarsai kedengpon ave. Kardom, non neli kedo lake Dongmukak ahithi along masi dolo lalo. Labangso atovar labangke ningkan 2 soselo lapuson akevak kethekponlong. Labangso atovar labangke Dongmukak ahithi pen lapu Howraghat nat chelelo pulo, Howraghat nat kachele atovar lo labangke main tovar lo. Bonsitame kilometer 1 sose ajak ladak arve le janglo pulo tangte langbung langter mandet titi. Labangsi labangso atovar non neli jirpo paklangponpo, labangso atovar si keso ke-un-e pen chenglok ason ason kepon kevan labangso atovar henlo. Bonsitame labangso atovar ningkan 2 plengdet aphi ta lapuson do pen arve le janglo pulo tangte penang an tovar kasiksak thekponlong. Bonsitame labangso ajak abangke non ko-anta semarponpesi lapusonsi padoponpo asonsi thekponlonglo. Lasi ladak arat atum aphan isi thini arju pen labangso aphuthak nanglangdunbomnon. Alam abangke, ilitum chinilo, ajoine dui pen ta lapusi. Non arve le jangje angku pusitame ali ke akevak theklonglo. Lapen kaike mata EM Lunsing Teron ta aling road lo ahim eta matovar lo. Office tame ili chetherak meme. Dokmoka area set ta ilitum ajirdingpiklo, ladak angko municipal board panlo. Lasi town ta town area, lapen PWD atum ta ladak kelang nangpangkret bi ajoksi, angko lapen EM pusitame dak sob dolo, kipu amsai alam abangke lack of government lo, alangli abang, alangliphan choningri kangtung abang lapulo je, non kevangji abang lason kesiksak abang dodi nangpon jon tame arni so upo office tame lang tame yo theklonglo nanglitum ta. Lasi ansose abang EM aphan abang ta choningrilo lapen prapjin pen labangso ali abang keklem terai aphan si alangliphan ta choningrilo. Labangso tovar ko, laso tovar ke konatlo kachepho ke? Labang ke lapu ke, hala dak Dokmoka pen chepho ke la Howraghat road lo, lapen lapu EM Lunsing Teron hem tame chepholo lahenlo kedam abang. Kaike mata alangli ajo anerlo pilo alangli lalo, lifeline lo lake. Ilitum Dokmoka pusitame kaprek kaprek ke khiluving men kevang pusitame dak ke main town along pinak. Lasi ilitum son main town along ali kheno ke therak meme alam. Lasi EM Lunsing Teron aphan ta choningrilo lapen prapjin men labangso ali abang pini pina abang bong pen klemde aphansi choningrilo. কি ক'ব আপোনাৰ? ৰাস্তাটো বহুত বেয়া হৈ আছে। ৰাস্তাটো ভাল হ'ব লাগে। বাকীতো আৰু ক'বলৈ একো নাই। কোনটো লিংক ৰোড এইটো? হা, হা? এইটো ডমকাৰ পৰা ক'ত যাব এইটো? ডকমকাৰ পৰা একচুৱেলি জালজুৰিলৈকে পুৰা ভাল হ'ব লাগে। আৰু বহুত বাৰ তেনেকুৱা বনোৱা হৈছে, কিন্তু ভালকে বনোৱা নহয়গে। অকণ ভালকে বনালে মানে আমাৰ কাৰণে বহুত ভাল হ'ব। অকল আমাৰ কাৰণে নহয়, এইটো ৰাস্তাত মানুহ যোৱাটো মানে যাতায়াতৰ কাৰণে বহুত ভাল হ'ব আৰু ন? সেইটোৱে আৰু। তেনেকুৱা আৰু ক'বলৈ একো নাই। Konat laso tovar chele? Laso tovar ke dak Dokmoka pen Howraghat road lo. Ningkan ko-an dolo lapuson kehingno ke? Lake klengtang he. Kaheno lapuson kaheno tovar thek kono? Kaheno ma, ningkan 1 dokai lo ho. Ningkan 1 dokai lo. Ta semar me di? Semar me. Kedam abang ko-an siksak dolo? Siksak pikan lo. Kasolai abang ke, kasolai lo, anta la passenger kam ta siksak pikan lo. Itu ke kam siksak lo, laso dak abang.